Zordi, li fer apepre 13 bann ane ki Rezistans ek Alternativ ek boukou bann sitwayin morisien ki amenn sa konba pou ki nou sistem politik ek nou sistem elektoral debarase de tou bann eleman kominal e divizionis. E lakour zordi ti apele pou pran sur le fond lafer Rezistans ek so bann alie vizavi Leta, pou ki nepli ena, apre 50 an lindepandans nou pei, obligasion pou okenn zanfan sa pei la, okenn sitwayin klas limem an term kominal pou li gagn drwa koze dan eleksion. E Leta, reprezantan Leta dan lakour siprim zordi, inn vinn pran enn langazman pou dir ki le komite ministeryel ki pe travay lor reform elektoral inn fini so travay e ki inn soumet le rapor o Premie Minis. E Premie Minis, kouma bidze fini, li dir li pe etidie sa. Pou Rezistans ek Alternativ, nou demontre a lapopilasion e a tou bann dimoun ki pe swiv sa deba la, ki nou anvi ki ena enn sanzman konstitisionel. E sanzman konstitisionel, primo, li fer dan Lasanble Nasional. E nou pe les enn dernie sans a bann parti politik, premierman ki dan gouvernman, ki ena responsabilite pou amenn enn proze de lwa o nivo nasional pou tou dimoun debat, ki ena responsabilite pou amenn enn proze de lwa dan kabine minis, e kan sort dan kabine minis, ki ena responsabilite pou amenn enn proze de lwa reform konstitisionel dan Lasanble Nasional. Se la dernie fwa ki Rezistans ek Alternativ ek so bann kamarad dan sa kes la pou permet enn ranvwa. Alor, labal dan lekan de Pravind Jugnauth pou amenn sa reform elektoral pou debaras sa pei la de tou le restan di kominalism ki nou'nn erite dan prosesis nou lindepandans. Nou dwa sa pei la, nou dwa lapopilasion Moris, nou dwa bann zenerasion a venir de sa reform elektoral pou anfin konsider tou zanfan sa pei la kouma bann sitwayin morisien pou le bezwin politik, pou le bezwin elektoral. Labal li dan kan Pravind Jugnauth. Inn fer Leta, atraver so reprezantan dan Lakour Siprem zordi, li'nn pran enn responsabilite. E nou pou tenir Pravind Jugnauth asire ki li respekte sa responsabilite ki Leta inn pran dan lakour.